La dur, yoldu saçların ya. Sakın saçlarıma dokunma. Saçlarına dokunmadan şu tubağı çıkarmanın bir yolunu bulayım. Ama müsaade edersen. Come on, don't leave me. It can't be that easy, babe. If you believe me, I guess I'll get on a plane, fly to your city. Excited to see your face. Hold me, console me, and then I'll leave without a trace. Come on, don't leave me.